24 шо кхаьчна, танкашца болу Оьрсийчоьнан эскархоша гӀо а деш, Дудаев ЖовхӀар куьйгалла дечу Ӏедална дуьхьал болчу оппозицин ницкъаша Соьлжа-ГӀалана тӀелатар дина. 1994-чу шарахь, лахьан беттан 26-чу дийнахь, шайн исторехь дуьххьара вовшашца тӀом бира нохчаша. ХӀинца а билггал хууш дац Соьлжа-ГӀалана тӀелатар динчу цу дийнахь шина агӀор байинчу нехан терахь. Кхин а ши кӀира даьлча, Оьрсийчоьнан эскарша буьззинчу барамехь тӀом болийра Нохчийчохь. Оцу дийнахь галдаьлла хьал хӀинца а кхоччуш лор де дац ду нохчашна юкъахь. Иттаннаш эзарнаш Нохчийчуьра бахархой бу хӀинца а даймахка бевлла лелаш. ГӀалгӀайчоьнан Конституцин кхелан куьйгалхо Гагиев Аюп реза ца хилла Нохчийчоьнан, ГӀалгӀайчоьнан доза билгалдоккхуш бина барт бийцаре беш, Оьрсийчоьнан Конституцин кхелан кхеташонехь дакъалаца. Цунах лаьцна цо хаам бина цу кхелан гӀантден когаметта Маврин Сергейга ша яздинчу кехат тӀехь. Гагиевс чӀагӀдарехь, цо куьйгалла дечу кхело гӀадужу беттан 30-чу дийнахь тӀеэцна сацам кхочушбан декхарийлахь ю ерриг а Ӏедалан органаш. Иза хийца бакъо яц цхьана а кхечу кхелан. Нохчийчоьнан а, ГӀалгӀайчоьнан а парламенташ дозанах лаьцна тӀеэцна низам талла дагахь ю Оьрсийчоьнан Конституцин кхел шинарин дийнахь, лахьан беттан 27-чохь. Оьрсийчоьнан Росстат урхалло бинчу хаамца, пачхьалкхехь алсамдаьлла болх боцучу нехан терахь. Карарчу хенахь болх боцуш бу Оьрсийчохь 4,7% къахьоьгучу бахархойх. Росстато дийцарехь, болх каро уггаре хала ду ГӀалгӀайчохь. Цигахь къахьоьгучу наха бан болх боцуш бу 26,7% бахархой. ШолгӀачу меттехь ю Нохчийчоь, 13,7%. Дагестанехь и терахь ду 10,7%. Дуьненна а вевзаш волчу кардиохирурго Бокерия Леас гӀуран беттан 5-гӀа а, 6-гӀа а денош дохур ду Соьлжа-ГӀалахь. Цу шина дийнахь лоьро тӀеоьцур ду дагца цамгарш йолу бераш. Бокерияца Соьлжа-ГӀала бохуш бу цхьамогӀа говзанчаш. Цамгарш ловш долчу берашка хьаьжна ца Ӏаш, Бокерияс а, цуьнан накъосташа а йоьшур ю лекцийн курс, дӀахьур ю говзанчан корматалла гойту мастер-класс. Карарчу хенахь лоьрашна гайта бераш хоржуш, уьш кечдеш болх бу дӀахьош республикехь.